Dziś namaluję coś nowego. Najpierw dużo zielonego, trochę niebieskiego nieba. Więcej miejsca mi potrzeba. Mogę przecież na ścianie. Czas zaczynać malowanie. Co ty robisz, o rany? Stój, nie maluj ściany. Wystarczy farb na razie. Pamiętaj o tym zakazie. Co ja teraz robić mam? Chodź, to ci piłkę dam. Ja chciałem robić coś twórczego. Dawno nie spsociłem niczego. W domu zakaz malowania. To na zewnątrz nikt mi nie zabrania. Użyję kolorów otoczenia. Nagle dom w niewidzialny się zmienia. Schowam farby i drabinę. Ciekawe, jaką tata będzie miał minę. Nie ma domu? To na pewno złodzieje. Tu policja, co się dzieje? Zaraz sprawę wyjaśnimy. No to zobaczymy. Nie było go, jak wróciłem. To dużo dziwniejsze niż sądziłem. Czy klucz tu pasuje? Chwileczkę, już próbuję. A więc ty to wszystko przemalowałeś? Ale masz talent. Pomysł mi dałeś. Mamy tutaj stare ściany. Chcę, by budynek był przemalowany. Bardzo chętnie to zrobię. Wreszcie pomaluję sobie. Ale pięknie wyglądają. Gdzie tu łazienkę mają? Szybko, szybko! Gdzie jest jakaś ubikacja? Proszę pana, trzeba zapłacić! Proszę, cały portfel! Muszę pędzić! Musisz zapłacić, żeby przejść tędy! Ale ja nie mam pieniędzy! To spróbuj zejść tamtędy! Ups, moje butelki! Ja jej pokażę! Do przodu pędzę! Ojej, rady nie daję! Oddechu mi brakuje! Na pomysł wpadłem! Na desce popłynę! Och, jednak nie dopłynę! Tylko krzywdę sobie zrobię! Surfować tutaj możesz! Jeszcze się okaże! Już wiem! Koleżanko, hej! Lewku, co chcesz zrobić? Baner ze mną zerwij. Zrobiłem zjeżdżalnię i teraz na pewno na dół się dostanę. O nie! Whee! Dobra robota. Za schody trzeba zapłacić. Co sobie pani myśli? Prędzej zjadę po zjeżdżalni. Proszę pana, trzeba zapłacić. Myślę, że zrobimy, co tam ta pani. Nie ma za co, ale gdzie są moje soki? Hej, hej! I co teraz, wiedźmo? Ja ci pokażę. Mi niczego nie brakuje. A ten z mamą przesiaduje. Jeszcze więcej sztuczek chcę. Najpierw nakarmimy cię. Napij się mleka troszeczkę, teraz się pobaw, a ja wrócę za chwileczkę. A ja muszę siedzieć sam. Czekaj, pewien pomysł mam. Tu huśtawkę zbudujemy, już za chwilę stąd wyjdziemy. Rzuć zabawkę, uciekamy. Czas poszukać twojej mamy. Pokaż zdjęcie, porównamy. No, taki jak u mamy. Nie, nie, pomyliłeś się. Za mamę przebierzemy cię. Nie płacz, chodź do mamy. Hop, do góry podrzucamy. Teraz troszkę mleczka dam. Obaj gdzieś zniknęli nam. Jak ich znaleźć, mamy? Za śladami podążamy. Czuję, że jesteśmy bliżej. Widzę obu trochę niżej. Synku, cieszysz się? Wolisz jego zamiast mnie? Mam super rozwiązanie. Zatrudnię cię jako nianię. Dobrze, że już po kłopocie. Ej, jestem w błocie. Dziś się spóźnić nie mogę. Hej, szybciej jedź, bo blokujesz mi drogę. Pełno błota. No nie wierzę. Zaraz w słup ten uderzę. Czy to lew tam stoi? Czemu ciągle pecha mam? Masz samochód rozwalony. Przydadzą mi się te balony. Moje auto będzie latało. Trochę mam miejsca mało. Teraz tylko dopompuję. Zaraz wszystko eksploduje. Gdzie ty masz głowę? Dymić się tak nie może. Pomarańcze w rurę włożę. Kamelia roku! Ale dziś będzie wesoło. Ojej, dziurawe koło! Jestem dobrze przygotowany. Wciskam przycisk, problem rozwiązany. Tego właśnie potrzebuję. Samochód swój napompuję. Urządzenie już włączone. Moje auto zniszczone, ale daleko poleciałem. W wesołym miasteczku wylądowałem. Możesz robić, jestem gotowy.
a mi wpadł pomysł do głowy. Trochę farb potrzebuję. Teraz kształt wielkiego auta wypiłuję. Nikt drogi nie blokuje. Ale się malutka czuję. Coś ci mowę odebrało. Nagle z tyłu bardzo mocno powiało. Co mam zrobić? Tego nie było w planie. Chyba spodoba mi się takie latanie. Do basenu skoczę tego lata. Woda lodowata, zimna nie do wiary. Pod kocyk, bo mam ciary. O, temperatura za niska. Już cieplejsza woda tryska. Babci nie trzeba nagabywać. Można popływać. Pogoda gorąca. Woda jak wrząca. Zaraz się ugotujemy. Nawet chlapiąc nie stygniemy. Temperatura w dół, ochłodzimy się tu. Halo, halo, tato. Mamy lato, ale mrozić nie można. Ja jestem ostrożna. Wypożyczę dźwig i problem zniknie w mig. Stawię baterię, basen podzielę na zimną i ciepłą część. I już mamy z powrotem chęć. A to co? Pogoda zrobiła psikus. Okay. Zapraszamy do naszej wody. Ale ciepło i wygody. Tak się zagapiłem, że w lód się zmieniłem. Rety, rety, mój lew maleńki. Wszyscy suszarki do ręki. Uff, od razu lepiej się czuję, gdy już nie morsuję. Prawie koniec odliczania. Nadszedł czas poszukiwania. Gdzie się wszyscy pochowali? Dronem znajdę ich z oddali. Gdy kamerę w dół skieruję, wszystkich szybko poznajduję. Teraz dobrze widzę was. Z dronem nie mieliście szans. Wciąż sterować dronem miałem. Zaczepił się o tamten hak. Zdjąć go trzeba tylko jak. Wow. Zaraz uruchomię dźwig. Na dół go opuszczę w mig. W końcu w moje ręce wpadnie. To ptaszysko drona kradnie. Wracaj tu i zwróć co moje. A więc gniazdo tam jest twoje. Droga w górę ułatwiona. Wreszcie mam swojego drona. O nie, wraca, czas się schować. Musiał na mnie wylądować. Tego bym się nie spodziewał. Helikopter ją rozgniewał. W złości za nim leci wrona. Nagle drugim rozproszona. Oba krążą bardzo blisko. W oczach jej wiruje wszystko. Świetny pomysł, przyjaciele. Zmykam, czasu mam niewiele. Dobrze, kończą się kłopoty. Teraz czas na wspólne loty. Czas na spacer i spokój wszędzie. Czy masz dla mnie dziś żołędzie? Jesteś najlepszy, mój drogi lwie. Żołędzie do dziupli zaniosę cię. Wszystkie drzewa do wyrwania. Hej, to wiewiórki dom do spania. Wow. Nie obchodzi mnie twe zdanie. Przyjaciele, przybywajcie. I te prace zatrzymajcie. Lećcie do mnie jak najprędzej. Pomoc mi potrzebna będzie. Co się dzieje, młody lwie? On maszyną drzewa rwie. Wow. Ciuchcia zaraz go zatrzyma. Nie pomoże mu maszyna. Czas zakończyć wyrywanie. I o drzewo przepychanie. Chociaż wcale tego nie chcę. W walkę włożę całe serce. Hej, zepsułeś mą maszynę! Bo chciałeś wyrwać tę roślinę. Odejdź stąd i już nie wracaj. Czeka nas z drzewami praca. Już podstawiam te wagony, by park znowu był zielony. Ręce transformera szybko działają. Drzewa do ziemi wracają. Spokój panuje, schrupie żołędzia tak pysznie smakuje. Talerz pysznego jedzenia serwuje. Wygląda pysznie, dziękuję. Ja tylko kiełbaskę chcę. A warzywa? Nie zjem, fe. Talerz pusty, a więcej chcę. Już nakładam ci czym prędzej. Drugi talerz jest już w drodze. Co śliskiego na podłodze. Kto jest winny, chyba wiem. Zaraz cię kiełbasko zjem. Nie ma mowy, zjedz warzywa. Łód się we mnie znów odzywa. O, ugryzłeś mnie w palucha. Mały ork nic się nie słucha. Więcej wezmę sobie sam. Dycha, teraz wszystkie mam. Zjedz warzywa, też są smaczne. Nigdy warzyw jeść nie zacznę. Jak mam zmienić jego zdanie? Wymyśliłem rozwiązanie. W
Wpierw pomidor i kręcimy, tak kiełbasek narobimy. Teraz warzyw jeszcze kilka. Niosę więcej, mała chwilka. Jest ich dużo, jak widzicie, a smakują wyśmienicie. Co wy tam dobrego jecie? Chcę spróbować, dobrze wiecie. Może wolisz dawny smak? Kolorowy chcę, o tak! Czas zająć się tym arbuzem. Co tam wystaje na górze? Z wielkich kolorowych bloków ustawię tu kilka schodków. Zamiast w górę chodzę w koło. Nie wygląda to wesoło. Kopanie tuneli ma swoje uroki. Oj, wjechałem w czyjeś bloki. Witaj, lwie, spójrz tam do góry. Coś wystaje z tamtej dziury. Zaraz to przysadką chwycę. O, złapałem gąsienicę. Spróbuj szybko ją zatrzymać, nim arbuza zacznie wcinać. Uda nam się dzięki linie. Teraz już się na mnie wywinie. Spokój. Coś się trzęsie, o nie! Myśli, że jest w swym kokonie. Ruch nożyczki jeszcze chwila. O, zmieniła się w motyla. Teraz wylecieć stąd nie może. Mam pomysł, który wnet pomoże. Jej! Z tym się stanie wiertłolotem i upora się z kłopotem. Tak, udało się, hurra! To kolejny sukces pomocnego lwa.